E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi fruts! O soi apene stade in edicule a comprâ lis figurinis pal gno album dai animâi straordenaris. O ai propit passion pes figurinis e pai animâi. Mi mancjin ancjemò dôs figurinis e ai finît l'album, sì! Viodìn, alore, viodìn, viodìn ce che al è ca. Chê che le ai za. Dople. No. Ve, ve ca, ve ca, o ai cjatade une speciâl. Alore mi mancje dome une figurine. La numar 108, la meduse. Cuissà se o rivarai a cjatâle. O podarès provâ a domandâ a Daria se ancje jê e fâs la colezion des figurinis dai animâi. O podarès dâi dutis lis mês doplis. Cjalait ca tropis che o 'nd ai. Mandi fruts! O soi comet lis crochetutis par Vigji che vuê al è plen di fam, no sai ce che al à. Mi à clamade Desirée e mi à dite che e je cjapadone cu lis figurinis dal album dai animâi straordenaris. I mancje dome une. Beh, i darès une fotografie di Vigji, jo. Al è lui il gno animâl straordenari. Ben, jo o sai ben che tal mont a son cetancj animâi cun carateristichis particolârs e une vore strambis. Par esempli, cognossêso il bradip? Lui al vîf inte Americhe dal Sud. Al è il mamifar plui lent dal mont. Sì, plui di Vigji. Pensait che intun minût al fâs massime 3 metris. E duncje, par fâ 1,5 chilometris, al sta un mês. Il bradip al sta a pindulon suntun ramaç di un arbul cul cjâf par jù e al ven jù dome une volte par setemane. Une sole volte. Savêso parcè? Par fâ cacan! Pensait che al à une altre carateristiche particolâr. Al rive a zirâ il cjâf di 270 grâts. 270, ma pôc mancul di un zîr complet dal cuel. Cun di plui, il bradip al nade une vore svelt. Sì, pardabon. E pensait che al rive a tignî il flât sot de aghe par almancul 40 minûts. Al è propit stramp chest animâl, vere, fruts? Fruts, par câs, câs, savêso se tal album dai animâi straordenaris di Desirée e je ancje la sterna inca? E je une parinte di chê che par furlan si clame cocaline. Al è un ucel une vore svelt e al à un aspiet une vore stramp. In bande dal so bec al à dôs plumis blancjis che a somein dôs mostacjis lungjis passe 5 centimetris. E cuant che e clame i siei amîs, e fâs un viers che al pâr il sgnaulâ di un gjat. Fruts, ma cuale ise la figurine che i mancje a Desirée par finî l'album dai animâi straordenaris? Ah, chê de meduse! Ben, ancje jê e je un animâl straordenari. E ancje une vore stramp. La meduse no à il cerviel, no à i vues, no à il cûr, no à il nâs e no à nancje i voi. No, nancje chei. E à però ce tante aghe, pardabon tante, e je fate di aghe al 95%. E pensait che lis medusis a son in dut il mont. Cjalait, li che o viodês di colôr blu a son medusis. Ma a son ancje altris lis particolaritâts. Par esempli, la meduse no mûr mai. No, fin cuant che un pes no le mangje. A son medusis che a tornin zovinis e no invecjin mai. No stait a domandâmi cemût, parcè che propit ancje a mi mi pâr une robe une vore impussibile, ma lis medusis a son buinis di fâ ancje chest. Une altre robe che us conti di chest animâl e je che e je tra i prins organisims che a àn popolât il nestri planet passe 500 milions di agns indaûr. Cumò sì ve che o ai capît parcè che e je cussì dificile di cjatâ cheste figurine par Desirée. Secont me propit parcè che e je pardabon uniche. E cumò, zuìno insiemi? Fasìn un zûc. Chestis figurinis si son miscliçadis tra di lôr. Sêso bogns in 8 seconts di cjatâ la metât juste di ognidune? Sì? Alore vie! Sêso rivâts a cjatâ il crot, il pinguin, il leon, la bolp, la mariutine, il bo? Sì? Bravonons! E cumò si conte. Tropis sono lis girafis ta cheste imagjin? Provait a cjatâlis in 5 seconts. Di gjirafe a 'nd è dome une. Tropis sono lis copassis? Vie! Lis copassis a son cinc. E i elefants? I elefants a son doi. Benon, brâfs fruts! Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi fruts! Vuê o sin intun cjasâl. O fevelarìn di ducj i animâi che a son ca e o impararìn un tic di inglês cun Max e Leo. Mandi Max e mandi Leo. Ciao, Daria! Daria, sâstu che cun chel cjapiel tu mi paris un contadin? Farmer Daria. Joi, il cjasâl al è grandonon. Cjalait ce tancj animâi che a son ca. E cjale chel dal blat ros! Il cjaret born! Savêso ce che us dîs? Us propon di zuiâ a fâ induvinei. Jo o cjali un animâl, us feveli di lui e vualtris o vês di induvinâlu. Ready! Benon, alore, al è rose e i plâs il pantan. Il çapighe! Al è propit il purcit. Ah, al è bocognon, al à cuatri çatis e nus da il lat. Il cjacau! Mu. Lis vacjis a son une vore impuartantis parcè che cul lôr lat si puedin fâ la spongje, il formadi. E il gjelât! Bravi, è vere. Alore, cumò o viôt un animâl che al à dôs çatis, al à lis plumis e al è daûr a clocî i ûfs. Il cjachicken! Pa, pa, pa. Sì, tu âs induvinât. La gjaline nus fâs i ûfs. Cumò o provi jo. Chest animâl al à cuatri çatis, al mangje la jerbe e al è lanôs. A sheep? Bee! Sì, e je vere, cu la lane des pioris si puedin fâ vistîts, maiis, maions. O vin cjatâts purcits, vacjis, gjalinis e pioris. Al è divertent induvinâ i animâi. Ce disêso se o lin indenant a induvinâ altris animâi di chest cjasâl? Sì! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts! Mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o soi a cjaminâ tal bosc di Rivesù. Cjaminâ tal bosc e je une mê grande passion, ma la mê passion plui grande a son lis filainis. E vuê us conti une che e tache cussì: Marie Strie. Ma viodìn cumò la nestre amie Nicole cemût che e cjante cheste filaine cu la sô ghitare. Dai, clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Si petenaiso di buinore? Stait atents, parcè che se no e rive Marie la strie. Marie strie, petene tô fie, petenile ben cul pietin di len. Marie puntie, code di strie, code di agnel, salte la cise, lasse la piel. Marie strie, petene tô fie, petenile ben cul pietin di len. Marie puntie, code di strie, code di agnel, salte la cise, lasse la piel. Marie strie, petene tô fie, petenile ben cul pietin di len. Marie puntie, code di strie, code di agnel, salte la cise, lasse la piel. Maman, fruts! Bravissime, Nicole, ti scoltarès dut il dì. Ma viodìn cumò il nestri amì DJ Tubet là che al è lât a fâ cheste filaine cul so rap. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! Us conti la storie di Marie, ise une strie o un agnul? Ma mi plâs cemût che e petene. Anìn! Marie, strie, petene tô fie, petenile ben cul pietin di len. Marie, strie, petene tô fie, petenile ben cul pietin di len. Marie puntie, code di strie, code di agnel, salte la cise, lasse la piel. Marie puntie, code di strie, code di agnel, salte la cise, lasse la piel. Marie puntie, code di strie, code di agnel, salte la cise, lasse la piel. Marie puntie, code di strie, code di agnel, salte la cise, lasse la piel. Marie, strie, petene tô fie, petenile ben cul pietin di len. Marie, strie, petene tô fie, petenile ben cul pietin di len. Brâf DJ Tubet, che al cjante e che al bale dapardut. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi! Fruts, o ai capide une robe, che ducj i animâi che us ai contât prime a àn alc ce spartî cun Vigji. Ben, la lentece dal bradip, il viers de sterna e il fat che lis medusis a son par dut il mont, come i gjats. Ma di Vigji a 'nd è dome un, e tu sês tu. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.